Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan barummu, ke an ta filandi échec be ga leminen poge be kitani xaranŋen noxo. Sababunu ku, ta fananga, sababunu beni ga yillen kat leminen carano nga, o sef kunya kamma, bi iznillah, Allah gana dunya lenki, sababunu beni ga yillen kat lemine kay mo sefen kunya kamma. Leminen gebe, an ga ɲeni, haqqet gebe, sarano ku duru xotoni yimi yo, xa, a xaranŋe ki kan tel kaŋe, sababu ke yillen kat lemine kay miya. Yo, ku cobuni, xa gab gab gobo yan, xa o faga segre dino xo yata, na exemple yogoni ko. Ay kefin kun cobuni, lemina ngebe anti iro manantu lekolu. Bi mana, hadamaren me an gana wurdo fofo su batte nga, an gana ro fofo su, an wurdo fofo ga batte. Ina ti ken na le but. Bi mana, a ga fube muru xaranŋe ke, kebe ga ro xaranŋe ke, an gana kinan tetu. Ay kel ken xonga, aw tel awrin. Ken xa sababu ngil do manne xa, bi mana, lemine ke anti tuwaxu qimantu. Tuwaxu nga qima be gay, lemine ke ama wori. Wa in kana sarano nan pana dina ken koy, xa sarano ma koy, lemine ke xa finki, a ken dangata, école ke ken ya ta dagana liyen ba ni kotiya. Dagana liyen ba ni kotiya. Lidhalika, ken sababun manne xa, ɲina xa lemine ke xa am référence sire kiti, i famille noxonga, ma société noxonga, soro be ni gena xarangano, an fam, xaranŋe ngiri nafa, lemine ke ga fayinin kati, a ga kuɲan dudan yaxe moxfu. La, innama lemine ke ken payini kati kofon noxonga, a yaxe nga soro be ni ga kofon noxo, darjanto gana ni xare gana yem xara, mana bure gima xa, rubama kuɲana ken max référence, xarangana dang référence. Tayyib. Kusu aw kefini a sababunu kuy xadi, leminen po gobi am concentré xaranŋen noxo. Concentration, parce que sere ngana xaranŋen noxo, dungana yam maxa nga kebe murdan xaranŋen noxo, an nan xawa nan concentré ken bana, ɲaxen ken bana, fofo su maxan piligi bakkan kille. Yo xa, malheureusement, wala munum po geb geb gebe concentration ti maxe xaranŋen noxo. Ayo ko concentration bela ko ke sababu kefini, lemunu ku gilli ga xaranŋe ke noxo, ga kaytin xibari beroni yimmunga, i dana giri, i dana taxu, i gana ni classe noxo haqqet woni bagan, wana to faytel kayt bagan dan ke dingira fulaniya, a faytel do ke kayt ya batta, a faytel photo ni ya wut, a faytel passeport ni ya wut. Idan kembre, lemine ke an tax concentré ni xaranŋe ke noxo, a ke rubama a haqqele ni manne xa ken ya trende ke be ro a kilugu, a do ke ɲa fa gila daga xel. Kembre xaranŋe ke gen da wutte lawrin da xa concentration su duma xe xaranŋe ke. Idan ken kefin sababu lemina ngebe a gem hammiyo kini xaranŋe ke a do tuwaxu muriye ke. Xaranŋe a do tuwaxu muriye. Idan ay kefini concentration bela ko ke xadi, leminen po gebe xaranŋe i sarano ku xa i takke ngay, leminen nga sine wo sine a bagan lekolu, a ron lekolu, a bagan arab, a ro français, a bagan français, a ro arab, a bagan dara, a ro dok. Bi mana, ke moxo lemine ke an tax concentration kiteni xaranŋen noxonga, a fo geb geb gebe legenda a ɲandang tumba keɲe. A ɲandang tumba keɲe. Ay kefine xadi, leminen ku fo gebe xaranŋe ngan tel kane, sebri mbela. Sebri mbela, parce que xaranŋe nga, ar sebri en po xoteɲa tendi. Na toxoti tampiye be gara bati, a do a tan a haqqatin xa gileyan. An gana fay sasa, misalen sasa waca, lemine ngana xaranŋe njop, kat ga baki mut, a hattaji sino 13 au moins, a gana ga redoublé, kurana bagin kiti kiti. A xa, a gana bagi ke xa kitana a ga xaranŋe njoppan. A gana bagi ke kitan, a gana xaranŋe njop, parce que a fanro université ni kenya. Ça veut dire ko xaranŋe ŋucce nga konti kat 20 sine me, lemine nga xaranŋ bana. Idan kembre lemine be gam ɲa sebrana, a do muɲana, a ranti ke happo suɲana, a ga xaranŋe ke noxo, a sundu xo, a ya xangana yime lo muɲogoni, ku daga Europe, ku daga ke noxo fulan, ku ɲa commerçant ni, ku fo kita ke, a ken fin xaranŋe ke noxo, nga fo ge dani xaranŋe ke kutwa. A na xos daga do kapal lo moku batti. A xa xaranŋe ngar fu be tirindi, a xaranŋe ngar muɲe ya tirindi, parce que xaranŋe xoteyan. Xaranŋe nga xoteyan. Ar muɲe ya tirindi, ar haqqati ya tirindi. Ay ke fini xadi, lemunun po gebe, noye be gi dan. Yo xa sarano ni ken cebo. An na yi keleme sasa waca gilga a toxon xadi, primaire sasa waca ga antel xara, komo kargi, wujune, lemine do ken ɲantel école. Bon, ke lemine sasa waca, gana classe noxon sasa waca, soro ngana yi xaran mo xentiri ngana, ken paga simmana gana bugure, a ken paga simmene gana bugure classe, ni man nan xawna manne xa xo, nan xawna manne xa xo. A kilun cun manne xa yige. A xa daiman wa abadan, lemine a gari yiga haqilen kitta, a haqilen ya yiga haqilen ta, ke haqilen ta yan xara haqile, parce que fini fili anan bobo ya meyi. Lidalika tuwanu nga ko nanti, An ga ri noxu lemmunte wo noxu su, a ga yigena noxo nga fak su, a fo gebe, haqile ke xanti, haqile ke nti ɲan haqil sire xaraŋen kara. Idan ken bire, wo lemunu ŋa, har ga na ɲi Alla ga ri wasiye ɲaŋanda ŋa, lemunu cu ga na ɲi tel xara i do tampille ya ga tel, an xa na tampille kina lemme. Xa maxa fay nan tanke fo ya maxa, debe lemunu cu ga na tel xara i ko i do tampille ya tel, an ke lemme a do keme ya tel, a do koŋo filli ya tel. Généralement, o ga ri sere su wori ke alxala xaraŋen noxo ŋa fo gebe, a xaraŋe kem daga noxo. A xaraŋe kem daga noxo. Parce que a do xalisin kilun do ku ŋal xalina a do kuɲa, a do kuɲa ngila diga xen. Idan ke bire wona wo haqile toxo ke dingira moxo siri. Ken bane xa fe, lemunu po gebe xa, i ni haqati ngebe ɲa bonondini. I ni haqati ngebe ɲa bonondini. An ɲi na lemine ngebe sasa wacca, fu be ga xo sange, fu be ga xo internet ni, fu be ga xo portable ni, fu be ga xo Champion League ni, xo da, bi mana, a na ɲi xarallen ma ni, o xa ga haqati be kini kun, an ta me kinni, an ta me kinni, i xaraŋe ke. A xa xarallen gotonte, ku fini, har ga na ɲi, an ga ɲaŋani fayi, yo xa, a ni priorité kini manne, xa ni kinni an xaraŋe ɲa. An ga na ɲi, an ga na a haqatin cembe kinan xaraŋe, an ga na tamp haqatin be, haqile ŋa na leftu man, ke bire Allah mak go football pay. Yo xa amma an ken kenta wuro mu mancu su, kat do kat yan jouer ni, finale yan, demi-finale yan, lemine mi haqatin su yan ke a kama, ma tengante plateforme ŋa, a ga Facebook, ay YouTube, ay, bi mana lemine su alxala ngen ke jikente ya xaraŋe. Lidalika, sarana nan parantana lemine ŋorganiser ya, fu be ga xo ku portable ni do ku internet ni, a ga haqati be kinni kun, a do a ga haqati be kinni i xaraŋe. Fileganten manne xa, lemine po gebe, tarallen buru ɲani, a xaraŋe bonondini. Parce que lemine be ga xaraŋa, a taralle ma fet xarambeli. Ken na labe, lemine be ga xaraŋ, sara il faut na ken paya, lemine ŋa na ga xaraŋa, a ga na ɲi, a taralle mo ga ma xarambeli ya gen su, a do ku ɲa ga dome su, a la gen xarambela ko ke. Idan ken bire lemine be ga xaraŋa, a taralle mun nan xawiyan ku be ni, a di su ga xaraŋa, i su ga niveau bane, i na me de ma xaraŋen noxo. Idan ken bire wona xeb ke taxe, inshallah, taxe tan wona jokki do digam batte. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.